Mae'n braf iawn, ar ddwrnod braf a chynnes iawn cael sgwrs bach efo Glyn Roberts Llywydd, Undeb Amaethwyr Cymru. Ydych chi wedi cael wythnos go lew? Dwi'n cael wythnos brysur iawn. Do. A da ni wedi cael twydd bendigedig. Mae'n ei bobl yn narw di fod yma. Ac dwi'n teimlo bod y sioe ma Lenni yn dathlu cam mlynedd o fodolaeth y sioe. A da ni cael twydd bendigedig, da ni cael bobl yn dda yma. A i feddwl bod yna gymaint o broblemau ar y gorwedd lle dwi'n teimlo bod ysbryd prawd bod yn arbennig o dda i wir. Wel, dos dim dwy waith, mae'n ansicrwydd mawr a mae'n siŵr gen i bod yna bobl sy'n dod i mewn am banad ac am sgwrs. Rhowch syniad i ni o'r math o bethau sydd wedi bod yn cael ei drafod? Ydych chi, mae gyda chi, da ni mewn cyfnod ansicrwydd, da ni mewn cyfnod ansicrwydd yn gyntaf hefo Brexit, da ni hefyd mewn cyfnod ansicrwydd o newid y strwythur o daliadau i amaethyddiaeth. Da ni hefyd yn dan dipyn o gwmwl, cymysliad yma di cael TV yn cwestiwn, a dyn mae'r holl anwybodaeth yna a'r straen emosiynol mewn gael ar y neilodau ni yn cael effaith seicolegol, a dwi'n teimlo o hynny mae'n fwy o iechyd meddwl ac yn y blaen. Mae hwn yn rhywbeth ymhob yn y gymdeithas yn gyffredinol, da ni'n fwy agorad lawar dydyn na buon ni ynglyn â hynny, a mae'n rhywbeth da chi siŵr o fod yn ymwybodol iawn ohono fo ym myd amaethwyr. Ynddi, a dwi'n meddwl bod ti'n bwysig hefyd i ni fel undeb a'r diwydiant y gyffredinol fod yn ymwybodol a peidio bod o'n stigma, ond bod o'n beth i siarad amdano fo, a dwi'n teimlo medru siarad am y broblem yn gam mowr i'r cyfeiriad cywir. Be ydych chi wedi gwneud? Be di'r syniadau ynglyn â sut ydych chi'n mynd i fynd ati i ddelio efo sefyllfa felly? Wel, chymod, da ni fel undeb yn hel pres at elusen bob blwyddyn, ac elusen Lenni ydy elusen Emma Picton Jones, lle mae hi yn wel, mae gallodd i gŵr a mae hi wedi rhoi i bywyd mor ffordd wan i helpu pobl eraill, a mae hwnna yn beth arbennig o dda o wrth i hi. Ond chymod, dwi'n eisiau i nefyn i chi'n do yma, hefyd mae'n oblygiadau ar y gorwel oes, ond mae sioe mae'n gyfle hefyd i weld amaeth ar ei orau hefyd. Ond mae'n newyddion o Lundan yn ystod yr wythnos yn siŵr o fod wedi cael ei drafod hefyd yn tu nôl i'r gwydr yna. Wrth reswm, da ni i gyd yn poeni beth sy'n wedi digwydd. Da ni wedi dweud ers y referendum bod hi'n bwysig wan bod yna gytundeb mwyn i felly allforion cynnyrch. Ac dwi yn edrych ymlaen, dwi'n gobeithio gawn ni y cyfle bod i gyfarfod Prif Weinidog, ac yr her fawr fydd dangos iddo fo yr oblygiadau mae mynd allan o Ewrop heb gytundeb mynd i gael ar y diwydiant amaeth, ond nid yn unig diwydiant amaeth ar ein hun, ond yr holl strwythur o'r wead cefn gwlad lle mae'r iaith, y diwylliant a pobl. Mae'n nath yng nghalon i weithio bod rei gwleidyddion yn ei bybl yn Llundain yn y dinasoedd, dydyn nhw'n gwybod bod nhw yn ymwneud â bywydau bob dydd pobl sy'n ar y ddaear. Wel, mae yna lwyddannau eraill lle, dwi'n siŵr bydd yna gyfle i chi ymelaethu ar y materion yma, ond ar gyfer yn rhaglen ni yma o'r sioe gan bod ni'n dathlu'r canfed sioe, Glyn, oes na un ohonyn nhw sydd yn aros yn y cof yn sefyll allan, sgwn i? O, dwi'n teimlo, i feddwl yr holl bethau sydd ar y gorwel, dwi'n teimlo Lenni, mae'n stoc arbennig yma. Dwi'n teimlo hefyd bod bobl yn dda yma hefyd, a dwi'n ymwybodol Lenni, bosib mwy nag o blaen, bod yna lawer iawn o bobl tu allan i amaeth wedi dod yma i weld be mae amaethyddiaeth yn olygu, ac i werthfawrogi y diwydiant amaeth. Os ydych chi sbiad ar yr cannoedd, os nad miloedd o wahanol stondines yma, mae bob un o hynny yn uniongyrchol neu yn aniongyrchol yn ymwneud ag amaethyddiaeth. Ac i mi, mae hwnna yn deud cwbl beth i gwerth amaethyddiaeth i gymunedau yng Nghymru. Wedi, mae'n ffenasiop ardderchog yn ydyn. Glyn, diolch am y sgwrs, a mwynhewch yr un sy'n weddill o'r canfed sioe yma. Mae'n boeth iawn beth fyna dyn ni. Diolch o chi. Diolch fawr.